pinungwe putho nilitum DTSC atimpen nilitum nalitum mathenu gewang nang ko kalam thekela puson henlo patumi pherangke thengno organization kan kasdikom lapen hamphang song otum nitum phan nang ki pudo lasuhut sar jaiga thar phan sitami alang litum lam thechipi dun ba jongdun po fisitami jut podok dok hut alangli ajit timung ake hai le kan kasdikom presiden ake hai kursing timung alam the puthak pherangke bang ethe arjumat alangli pichi hek mat alangli thangta ni pon thekhet ni tumar reaction video spen le nangli tum kupima kaniya alangli dakpen le lang pon ik de no to tangte introduction sia prang reaction bang le first of all lang nangli tum lang pe prang ik no to lang u hur nang de ha Sir, isan alam har jung tum tang ta la kursing timung a phan la ke si tum aju apor kang thum dam det la so pot si kidnap po la bang so puthak la ke si tum aju apor kang thum da puthak nang hin min ko pila ko ja si Don Marley nangli tum theklong lo gadi alangli phan arjulo kursing timung phan kang thum dam det aputhak pherangke bang arjulo amatsi ajit timung ake hai bang che thak dun lo ing thum dam lo ne ing thum dam de lo ne bo an se alangli che thak dun se la so puthak alangli non sarjai ka thar phan jong lo lapen nili tum PHLC asong phani alangli jong lo wa fisitame halak kicheng si alangli la kursing timung alam the alang pherangke kar ju hu thomoy bangke alangli thak dun thek thet lasi ladak pen alangli kicheng pen kijut chini pet ba chini et pu kalilang bu sini litum jong dun ji alangli phana bang si ni tum la kese song phan pu office tame thang ning ke choy ave la pe ni tum APHLC pen bang ke chemisen setame angbong lom lam asapso kek pechat la pusondo setame kapachemi pu phana bang si no ni tum APHLC hin punon belek asong tum pu office tame ki mission ji phan ba social media long fresh meet ki pi bang alang tum sitame iprang ke bang jilangan ke kapam mission ji phan abang selang tum sitame organization puno sitame fresh meat ki pi bang si donei athemane sop ko dog we tumanta karbi tum saide asi pinung we nili tum malong aluhi nang che tong dundo asi aluhi atung phan sitame nili hin pen nang pachini ponpo nili dungdo re alangli bithung reng thama constituencies long general secretary akai alangli men khonsing teron alangli lo lapen niliar video alangli men ke mohon timung alangli ke bithung reng thamalong AGS arpu sikhibo asi ahok lo nilimen labange divinson be lapen niliar pu lage 20 nong wathalang so LA long yidwing mai pusi klembom asi sila so puthak nili alangli phansi terona sangho bithung reng thama constituency long general secretary phansi la ajit timung kaningje ba halap pherang ki tum karju alam the alang klardak pen lam the ke chipi thek the puthak alang li phansi nili teron sang phansi kaniye port pilo kado enta pothot nili phan la bangso reaction video tengpen ni phan la bangso lam nang karju pot alang li phan churolo ahok lo mo pen itum reaction lang bom lo pistame ajit timung ta alang li ke chok plang e kali nili pudam bangke athema alang li la social media lang li det ma pima mate ke lang lo ma pusi pudam lo piposi ke chenga ko ke alang li la KSE pomen pensi jaga thar phan karbok ilo ke demi karbi ali kidnap pu polam pensi alang ninje parjer ni pondo hala ke dam tang alidar tuma men en pen di la tuma lemta la son ninje je penlang pusalang pulo stame la sabang ke kidnap ni kursing timu afan ke putan ninje tuda
asi ko sona bang puluma nili alang phan ni nep mun edelo di ami claim that apu claim that pulma puyi madai ka chini neta lithu ong pit putong keningem ke jongdan putong ni tum jongdan ning ma puta matha tu delo nili pane puyi bang ke alang li ke to claim barim lo stami hala claim barim hot KSA tum people si isibat bedok thidelo hasut di kachipu ke establish ke 1959 ka doeta sida me 59 hupenta KSA ke roni do kok no nilila chindam tengde inglong pho la pen di chiki me theng tong hasut pen selang tum back by politics along kidun ro joini si SDC movement hota alang tum kanchas di kom back by dudun kok si hasuta pachi thu pachi thalo hemrit di pachi dam long le boycott puta hasu si along klang lo non le boycott puli hasu si boycott puta klang lo non da asialam nili mupen alang litu group an theklong he alang lim ke all si ke pangrum ma si pudi dakta kalidet kanchas di kom tum a KRA KNCA do KRNA puni latum kono ka chisong di karbia dorbar puni lahai tum si pangrum enda lang tum pan ka chingrum theka ni hang pute pipolo SDC aphan pon pe da di lata arjumi melo angko hala CPML unta pon me atum hoi pensi ang ton si duning mati non ke group piji malang tun si chibunai non ta ke chipuga lang tum mass movement pa atum si ke non ta ke du prong ke di itum hanon jege thar sar phanang ke jong pire ke lasi alang li dia chu hang ning putapu jege thar phan ko ane totally can condemn puta ningje di ekdom mane sodak pen pinrem lu puta ningje la puson pute ililam lu pute alang li tum si kapang samji ke lilo alang li tum si nanga pachar boi fansi claim wrong lu tum je sar bange ang tona case e fanli ki pulima didi nang tum sob social media no theklong lu ke muthe hala hut hala so coursing sar fan kini abdap hasut ke dam tum an afan se alang pudam ke di mane inglong pho puda mane richeng thom richki puda puning je muthe hala so ke dam atum ke kidnap para song lu puselang pudam mati anta alang tum anda buji je non non ke khai hala 86 movement alang tum ke claim tang ateng si non rada phan ke cheng lepu non pam elote non BJP sarkar wirang rang ji hot non atum chepang rum relo mass movement atum mass movement men pen non irelo chepang rum lelo haso ateng si non ta claim lepu alang haso da ke photang lo mati di alang ke simi ta tang je hemprek long le tige ni pisen e puta alang li chi pudo stamen lada se de ang stablot man ningjere ke no je thar sar ke alang ke claim fanning hanglo asi tum han 6 lo ron teng pen claim lo te kar bia khai reng pu alam bang ke kitab long dak dak lo lapen alang dita kai ta deng chun lo tum chepareng pu te kar bia khai chepangai chepareng pu te 6 lo laprang si onang la lo kirai di 6 men kirai bi pu te tum kunna lo tum han general statement de po tum thegun de lo yata kichi ki bi bang khai si thek keri omna di population da bang se omna ko sono itum democratic arona teng pun teng ko sono itum ke pareng po la si la hai ke amuang we lam lo lang li ga chini ne polo je ga thar le ga chini ne li actually ga lang si ga chini ne alang li ga chini thek ke re pik ke thek pik bang pute hala so ta pang sam me le di SDC movement ho don rap che dam long le ga che party li ko ane di boycott me jang re polam ta le ni ye hasodang tu me sen son de mane pin nan mane episode thiok lo ji le alang tung me claim tu chok che SDC sum bang chi song alang tung people dun te kheda di million thek de haso si hang nang dhang nang pole jur lam nang pole alang lu tha kon rong mati asi nang pui de dok pe lang nang dia jeti mu honta stame non bang ge tum la so ba lam bang pali nang ni lo ko son se tum khai a prang ke leji ke dam ji non la 6 la ron pen chi ot pen ni tum ke sarang ge than la so teng pen tum follow lo te la ke kar bia khai ke la ke compulsory lo rank vek 100% guarantee lo ni li pen pi bang ke tum nong se la so lu thui 6 la ron chi at e pro te la bang ke tum rank ni lo non ke dam tang 73 years we back lo langam chena tu ko ani ki su kar bi tu marem ahe mari rave non anda di alang pum elo de alang da 70 kon lo 43 years puni pini ke se non alang li ahe mari doloma non bolero da sar CM sikang hon sia lang phan bolero ta ke pilo di te chima tha tha lang claim pa mi bang haso SDC long movement claim pa mi te non arem ahe mari pakka pule di bang mane phan gari da jahang yoklot pole alang ja kong du pole aja kong chi chi india yo ni si pini ga habang tulot dunang kol ge di non CM ko namma ge to alang klem nang kok lo
lahai ge sop CMC ka parting menti alang chin si mane phan bolero na pilok mane phan hem pilok lote la si ekdom keminai lo putame pu kelong recap ki vir di signing school solar project lahai ge karbeng long lesi ki vir lo menti lahai che protect do ni lesi kese dum bhai tum than bom lo pere bom lo na and dum bom lang pu nang tum ke sar tang ruwa por ke es ilong ge dunia dorkar mata vilo bang por he woi tum studies woi tum si kese pui nang tum ke political la song long ke lutang tum le go song so hatum long dora pele kese tum ning khen ni delang na tum si pire dun bom thanun bom polo la sinali phane ni lihin bang ke pui dos tame mo aphile ke mesen ya phane claim no na je sorsar che morsar ba na nilo nili penda nili phana chuning rilo apuson itum party amai phu phanang li dia so cho hang ni to ho condemn lo to ho totally condemn lo bang ke nang li ke lage rada phana me ke kai lo non rat ma ni pa pung bang ke nang lo tum si claim rong lo nili pen ni puja mang ke asi son ke claim nang ni lo ke mesen ya phane claim na akar bia khai dai tum kom hek so posi tum bang ke chiputor bang chipusi ba nang ni lo press media chipisa set ke bang phan chipaklang nang ni lo itum si ki lu chipaklang lo asini lin pen we la pan sin inge chot po kadong Ngureng thama constituencies a general secretary ak hai phan sitame klar daglam the ali toma thengnu ke than thega pot pen bu tho nili arwi dolang alangli nili mo hejong pachinia lo timu sang ho alangli ge bithungureng thama constituency lang AGS ar pusi alangli kibom alangli phan nili karji puthak tala puson hello ajit timu ke hai kan kas dikom alangli phan pherang ke tum amai ba pherang ke phai hut last ki jusi hut alangli phan karju do kursing timung alama puthak amat alangli kache thak don pherang ki tumbang arjulo mane kursing timung phan a hempen ingthum namde da puthak nangli ilo puji pu lason se arjulo pherang ke bang amat se alangli ke thak don bang chini dun de puko sila so puthak bang isi interesting da do chini dun de pulatang de kopi polo di alangli pherang ke pha la sila so puthak akemi ke chok puthak nangli pensia por pilo ta choro lo kadom de ho ki don bhanda nilhin pen la bang so puta ki pudon ji pu bang ke la puson lo hithi dun de pinsi hormu ador ka chini po system si bandelo la bang ke beli mande di halang li bang ke hormu alama bang kusonson lo ne chini dun de pinsi alang li bang ke lam ke boy mate reaction ki pi alang li bang la si alang li bang la puson chini ne pin pensi alang li jaiga niritum kaching honai asar jaiga tharaphan lam the ke boy pulutang te la bang ke chok che ji alang li pusame la si hithi dun de pin pen hormu ador ka chini pu bang ke la ke chok chi la se adimak long le ni ajat le ningjeji puji pusitame la si alang litum la puson chini ne pin pen press meet ke pha pu bang ke alang litum chok chiolo la pen alang li mithang khai hianang bong chi condemn ver la puson bang chok chilo alang li mithang khai hiana phan nang che song chot la puson bang chok chilo chai un chot bang chok chilo la si litum ke hai unang ji abang ke ilitum along rialong komantu si autonomous state ke longjima pu halabang si ilitum mathadam nangji lapen nang lipusame ajetimu ake hai nang lipusame ningkan flikera ke thom ne ningkan flikera ni pune nangli kes elong claim don lopu nangli ka chesong tang la puson ka chesong pen jongsi pinianianta la pansi chini cholang polotang te la bangke nangli chok delo la si nangli son mani jongsi la puson matha ponrong polotang te chok delo la pen nangli inut hexel lo tahe mane mate nangli non nangli narta dolo ke saru sarhang apolo nangli la si nangli son mani bangke rada phan akimi alam ke than ponsi akenang sodlo lapen hala thomson rong pi phan pustame nangli stame pare damelo lapen press midlong pen pusame nangli parimi nangli tum la puson ke claim angnelo non prang pen ke pusi nangli punangji lai hui bangsi nangli pu prang nangji monida phan kachi chok kachi theng to ho lai hui bang ke heno lasi nangli tum pusame
claim pame dam pame nang ji nang le tum yong si rara farman yong si ke claim polotang te la hai hui bang ke claim ang ne mithang ka hianang bong chun chot bang ke chokche pusi nang li pare nang ji polo lasi nang le tum nona podolang ile tum ka che pare bang ke none prang pen bang ke ile tum ka che pare ka che pakeng bang ke akanang solo athe ile tum aphan keng sang atum nang chenek peglu pinier ni keng sang sotum aphai na ong munak la ke kopi polo ilitum imithang si ke chok chelo ilitum mithang ke chok che ajoy nesi bang keng sang sotum nang ong munak lo lapen ilitum karbenglong pustame keng sang sotum sakuri nang ke klem donji arai dawe bons tame keng sang sotum ladak ilitum karbenglong along sakuri nang klem don ret contract nang klem don ret hal hai bang ilitum chesong onang lang lapen nang litum yongsi autonomous state of han jongsi kache song vek pulutang te nang litum separate voter list kase maralong nang litum nang che dom do nang ji lapen nang che song ni nang litum lapen labang so puthak litum kache song ke kenang solo lapen nang li pusame aron jong se kachidi pame po bang phu pulutang te nang li radaphan constitutional alam thantha ilitum kache song nang ji ke constitution aron bensi ilitum che song nang ji ilitum lo aron pen jong si che song se polotang te ilitum along ria bangke jong hele ja kong horang pen kache song polotang te la bangke ilitum chunun e daji kache chok kache theng pen loke ilitum along ri bangke kache song pusame pleng on e daji ase ilitum kache song nang ji bangke lake lo aron pen constitution aron than pen si ilitum che song unji 6 dul aron alam kai kita ilitum che than che mong ver nang ji lapen nang lilong nang lilong ke do arat atoma phan alidor satoma phan pusame nangli chithan chepari pen nangli akenang solo lapen karbeng long arat phan pusame nangli kapari pon bangke akenang solo lasi nilhin pen lapamsi ningje cholo lapen kache chok kache theng polam bangke ningje nelo lapen letum lamboy kipi lapuson lok bangke chok kilo mithang kar bihian ang bongke lasi lamboy kache pi bangke chok kilo letum anbel choro lo lang li timu sang ho pan sitame la lo binungwe a reaction ni tum kali tum phana paklang la ke la pulo je ajit timung aputhak alang li tum hamphang asong tum pen organization dolo alang tum bang pri bang phobak soselo kedu sorlu ta dudu lasi kijutsi pherang ke bang karju hu bang ajit timung phan alang pherang ke tum karju abang ke lapuson se arjulo kursing timung phan kenepon alam the nangli chini dun ma pulo alangli chini dun de nilige thangta chini dun de puko se la so phutha bang ke alangli phansi nitum karju pon kang tung long kam le dun de arleng si la ha dor ka chini punak nak le jo di la si ke cheng pen alangli pherang ke mai ba alangli lapuson rat media thengnu inine prang ba alam pangdak de prang alang li mathapa mineng ji podlo alam kicheng pen ko nat pen si nang kicheng ima la kidnap association polam the kewang ilok ko nat pen si kewang ma la so phutha ka bang alang li chini pam mi penang ji podlo di la si social media long wang nang ji alang li sitame la pen ahok lo alang li claim lo mane organization long ta non kan kas de kom long ta alang li si penan chu paduk lo lapen theglong lo ni tumanta lapen alang li phan timung song hopan sita me ni tuma respect do APHLC youth atum pen sita me lapen party claim tum an sita me alang li phan isia respect dam do gudu di Delhi jantar mantar long dam pu office sita me si alang phan ba alang li phan kipu ba ka choning ripon kang tung bang ke lalo je kipi mi sen phan si suggestion pithunang popolo di non a por bang ke na social media pen la pupu lam theka chupang jara por bang ke ko son pencil so mi kapam map dun serak rak ji pensi monsam ke ban ji ma pu bang si bidi sore bang si kes itum hanta alangli chipulo ke claim long tang pulo kes itum hanta alangli claim long tang po tang te suggestion pidunang po je ki messenger phan lapu lasi nitum sarja ka thar si tami mati khula long si laso phuthak alam thening je lo je kidnapper association polam the hadak pensi pine pon long lo alam the paklang pon lo
kidnapper association polam thik klang rok bang ke lalo kursing timung phan ajo por bang alang litum ahem dam ham pen ahem achor alang li hem sorta on duty sedu hospital long salang lita kam klem bom amat si halo suhut rong asor tumang ta rong ta kam du no na bang ke amat si adak puri lok lo amat bai trokapor kursing timung ahem la KSA no la landing road a KSA tombang to dam pak lo ampeng ke bung lak nei tum social media long ta thekpon long lo amat sa jo dam mat si ha dak KSA sai hem long office long chipon det amat sa dak dia pacho hang bori yo la poson ta nei tum social media long thek long lo la pen hadak nanga che thonun ta buklia bypass long meng ke di bypass long koi te kang ro jela si la poson asi nitum ahin ben bang kalang lo ki pui pu bang lo inut party claim bang phu kursing timung phan jongsi alang tum aning in sam sipen kang sai nang yi do pu ai fisita party president secretary do nitum before the puala party president secretary do alang litum phan jonai nang ji lapen aju inut party puda kali delo tungbe organization pinaklo pot KSA pu kachikrong atum bang ka anarlu ta pordo anarlu pathang ni tum pinak ma dedi aju munit phan kinep dam bungdam lak dek neng ji ta ho konane agari long thapon bor iweret ni pu bang ke la ke a ot ki kali student tuma ot kali lage kali ma lang di la si la so pot si nitum sarjai ka thar sitami kidnappers pu punang kok lo la bang ta student tum han pu pe la si a hok pet a KSA tum long le nang li tum chelang du non pusi hala so mai long ta ki pu sarjai ka thar ke la pen kidnappers tum long bang ke nang li tum chelang dun de de la pen a pie po tum bang ta than nu nang ji KSA long chelang dun lo potang te kidnappers tum long tong ka chelang dun ma la pen karbi student association na tum abinong et ke claim khai farman ke claim tum long tong ka chelang dun ma la si hala pi po tum bang ta asup po tum ha arju det nang la laan pen lo potang te alang li tum ta ke claim mesen po kalima lang di nona son aju phirlo kidnappers tum long si claim nun rong pulo tang te hala asumar tum ta lason si matha dun rong po ke mate di bang charlie dun rong po ba claim dun rong po lasi sarjai ka thar ka ningji an ke ka henu po kalilo misen a phan rat society long ta nili tuma sumar non ke bang jilang owi ki mitum non sita me nali tuma sumar sita me KSA pulong bang ke a hok ke claim binong tum do non por ni anta pendolang sitame adhok tum do hala tuma bangke kidnappers atuma group bang le ka prek do lasi nangli tum si ingwai dun thek nang po lapen lang dun thek nang po nangli tuma sumar KSA long ka chelang dun atum ko lo dim si doma ko lo so dim se akeng kam ka che yor dun ma asi la so phuthak si ni litum chi hu chi put ajai mek noi sitame chi bi pon lo lapen reaction na video sabang ke mehjong neng litum phana paklang adlo asi pinungwe pichi hek pen nilitum nalitum mat hengno ke bang i abang ke la lo lapen nilitum puthot nalitum long ke bang thuji lapuson a reaction video sitame salam bomji ampen puthot nalitum pen che tong thulang lasi dome thak me pinungwe ke nilitum lapan sing ton pon kolo kardom